uba ukhona usivile izithonga zemipu zisitsho izolo ekseni khasixelele banzi. Into enzekileyo ngoFriday izolo nge1:30 uqala kokudubula isound yesibham beyisound endingayiqhelanga kodwa ukhala kwayo ibikhala ngolunye uhlobo ikhala ngolhlobo ichithule uphinde futhi iphinde nje noma emva kwe3 minutes kuphinde kwakhala futhi yaphuma ekamereni endlala kuyo babe ngiyi-1 abantu engihlala nabo besesontweni ndiyaphuma ndaye kwenye ikamera kandifika kule kamera ndichecka nakhona kushukuma yonke into ngibona bingathi bangala phakathi endlini ndaphuma ndaya e-dining room xa ndifika e-dining room xesha ke ngoku sesithi 10 to 2 wexesha sengathi isibhamu sesizokhala ngapha saphinda sakhala sekhala ixesha elide ngisenzela kushukuma izitya kwiwolunity kuncancazela ama-curtains ndabona uba abantu andibazi noba balapha ngaphakathi endlini noba kuphi ndathatha ingubo amaflisi wama-2 ndaphuma ebheki ndovula umnyango osebheki ndaphuma ngacasha ngami uhlala etoilet up until nge-10 to 4 xa sendibona amapolisa esiza kwangona nami ndiphumayo apha endlini ndiphuma kuba sendibabona uba ezapha next door xa ndifike next door ndiphuma nje egeyithini lapha endlini kum ndiyabona uvulekile umnyango wakwamakhelwane wase-dining room and awuzange wavulwa laa mnyango neflat eseca kwehouse kuvuliwe khona kulapho kulala intombazana yakhona but kuvuliwe kanti kunomntu endibonayo phanga phakathi sekungena ke ngosasingena sonke namapolisa abe sesibona ke ngoku umntwana olele apha ngasemnyango lo ongumfana waphaya manje ibe njalo nje into yangaFriday khange kube mnandi kakhulu khange sonwabe ubuthongo asibazi siphumile ezindlini ndolala ngaphandle kuba ndisoyika ningabazi bakuphi abantu badubula bephi ngazobona ke ngokwekuseni kona asiphatheka ngamnandi kakhulu apha ekuhlaleni akumnandanga wesike mnandi ngumakhelwane because kwamakhelwane bami ekuphela kwabo abaya andinaye ngokwabanye umakhelwane xa kuvele kumke nje kuklinike umzi wonke ungabikho nomnye umuntu oshekayo uklinike nje umzi wonke kusoleke kwamntu waphaya akho umuntu oshekileyo so ibingabona bomakhelwane bami abaya endinabo nabanthandayo bencedakala into ezininzi ncedwa ngabo ngoku andisazi uba masenze njani asazi nje kwalapha engobozani uba kufuneke sitheni ngoku lona umntana ofikelele emnyango ungumfana beneminyaka emingaphi? I think una 14 yes I think una 14 yes. Okay, xolo ngokubethe emlonyeni bhuti wami busitsho into kokubana kulonyaka kuphele kwabulawa ababini abasekhini omnye ekhulelwe and ke ngoku lo mombulo benisiya kuwo umobulo okanye imothulo ingabe usazoqhubekeka? Andiboni ngeke usaqhubekeka umothulo ngoba kwathina ngendlela ekuyiyo ngoku yonke into yonakele kwezi family zonke nefamily esisondelene nazo zizonke ifamily esisondelene nazo imimoya itshintshile ayifani andiboni bangoku ingaqhubeka into ekufana naleyo andiboni kwakona ngoba enye yezinto ngokwesibhekene nayo apha njengoba sisoyika kwakuba ifamily zethu ziqhubeke apha bekunabantwana ababini ebebehambile beye emantlanini ebebezalwa ngudadewethu lo othe wabhubha kunyaka ophelileyo ngoba bekuzawuvuka kutyhilwa amatye qala ekseni nathi sizawufika ekseni kwangoko ngoku bobantwana sizamela ukuba sibabeke endaweni ezikhuselekileyo and kunabanye futhi abathathu abangamakhwenkwe balapha ekhaya omnye ozalwa nguanti owaya wayibhubhe kunyaka ophelileyo nabo bathathiwe ngamapolisa bababekele endaweni ekhuselekileyo ngoku yenzeke ngoku lemizi yomibini yomithathu nalo wanyaka odlule usale ungena kwanto kwamuntu ozohlala khona apho ngoku ingangoba iplan yethu mase sihlale phansi sanzinza ingqondo kukuhlala phansi nohulumente asincedise ekuthenini kwamangcwaba akhona egadini kulona imizi yomibini siwembe siyowahlanganisa nalamangcwaba wonke enzela uba emveni koko sibuyise iTLB idilize lemizi ngoba alikho ilungu lefamily elingabuya lizohlala apha ngoba sesinoloyiko kakhulu noko leni into ayihlali kakuhle and isukela kula case yonyaka ophelileyo ngoba kula case yonyaka ophelileyo noma yayimbi nayo kodwa impendulo asikakazifumani ngengosizibuza umbuzo uba njengoba thina sihlala kulalamba sihlala kuyo bona behlala kule Ngobozani if singazoqhubela umncwabo apha eNgobozani kuzawufa bangakhi iyo into that you've just said where 17 people were gunned down 13 from one family and another 4 from another family. The incident happened where there was a number of people in one of the households because they were preparing to go to another family that was going to perform a ceremony whereby a mourning ceremony that was going to be performed because we hear that where they were going, the mother of that household, which is
born from one of the families that these 17 people were murdered was in mourning for 2 of her children that died. So this incident just happened while they were preparing for that ceremony. But we do have one of the people that was there last night who heard everything when it happened, who joins us now. Mama, masikamkele ke SABC. Ngicela usichazele into ba uve ntoni kwenzeke ntoni isenza kanjani. Bekusebusuku ekuzeni kusa nje ngabo 2 besilele sizolungiselela basivuke sibheke emumbulweni eMantlaneni. Seva ke kukhala qoqo emnyango, then seva ke izabhamu zidubula sazimela ke thina abakwazi ukusifumana thina sabanga abasindileyo ke, kodwa ke abanye babe kwezinye izindlu nathi besikwenye ihouse sisinde sabathathu nosana olwesine oluna 1 month olukwazileyo usinda. Inenza izivinjani mama into yezisiganeko zimana ukwenzeka ingakumbi yenzeke nikhona nani nidenisini? Itrauma enkulu kunzima asikamkeli nangoku, kusebuhlungu kusenzima, asikaphili ngaphakathi emphefumulweni yethu, kusenzima kakhulu, kusenzima asikayamkeli. Ingaba bakhona abantu mhlawumbe umuntu omdala kwabantu basokileyo uyayazi uba ebemngakanani nomncinci kwaba baye basoleke uba mhlawumbe ebemngakanani? Omdala inamba olapha ku plus minus 70 years, omncinane inamba olapha ku 14-15 years, oyena mncinane bonke kwaba basolekileyo. Okay, that is one of the people who was in one of the houses where the incident happened, just telling us that they were part of, they were in that household, but they managed to hide. So that is. Hello guys, and I'm back with another video to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. So bafethu, recently we saw ukuthi ke lapha Eastern Cape lusikisiki there was a mass shooting nakhona futhi ke abantu ke ababulewe bekulinganisela ukuthi ke bangu 17 kodwa ke isibalo siya ngokuya siyanyuka. Lana ke uSenzo Mchunu ke oyena ke uMinister of Police uye wakhuluma ke dlulisa umlayezo ukuthi ke angeke baze bakiyekele lokhu kuze kube ukuthi ke igebengu ziyakujabulela ukuthi ke zikwenzile kwazayifeza inhloso yazo kodwa ke zigcine zikhululeke kanjalo nje. Ukudlulisela lolu daba ke sizokufundela ke enye ama articles esitholile lapha online just ukuthi ke sithole ama details aphelele ngayo. The lusikisiki mass shooting at death toll has arisen to 18. That means ke abantu ke asebeshonile lapho ke banyukile ke sizwile ukuthi abanye bebese khona ebhedlela ke belashwa khona kodwa ke kushuthi ke sinakhona ke sebehlulekile badlula emhlabeni. The Eastern Cape Police spokesperson lapha ke Lieutenant Colonel Siphokazi Mawisa confirmed that the 18th victim died in hospital on Sunday. Other new developments, however, police investigations are underway njengoba ke ekhuluma lapha ke eqhubeka kwabezindaba. So on Saturday, Police Minister Senzo Mchunu said the motive behind the mass shooting in Lusikisiki in the Eastern Cape is still unknown. So Mchunu lapana said investigations are ongoing and described the killings as senseless. The forensic investigators and the other investigators on a specialized basis are doing their work on site and are hoping that they will find some clues in terms of who did these tremendous or these hilarious crimes and them to justice. So uqhubeka nalolu daba, the number of people that perished is intolerably a huge number of people. So ushoyana ke lapha Mchunu uthi ke so we are already referring to that as a massacre. It's a serious incident and those people which are suspects can't escape justice. Mchunu ke ubeqhubeka lapha ke echaza kusona ke ispeech sakhe. So uphinde wa eda ke lapha Mchunu ukuthi the National Police Commissioner lapha ke uFani Masemula had mobilized a maximum resource to ensure that the killers are found. So he vowed police will leave no stone unturned in the search of these people who killed those family members.
So the National Commissioner has deployed a dedicated team for this search. Okay, so umchunu ke uma eqhubeka laphana ke uthi ke it's understood that the attacks took place on Friday night in two separate homes at Ngobozane village. Police said in one house 13 of people were killed, which include 12 women and also 1 man. In other homestead, 4 people were also killed. The 18th victim was initially in a critical condition in hospital. Uye ke lo ekuthiwa ke uye wadlula ke emhlabeni ke izolo, since it was yesterday. So guys, I don't know if you have anything to say regarding this incident, but then you can comment on the section down below. Don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Danko. No, I know they are from bafuna background, don't worry. Bafuna background.